nyakubahwa perezida wa sena, nyakubahwa perezida w'umutwe w'abadepite, abanyakubahwa abasenateri n'abadepite, mwiriwe neza. Ndabanza gushimira abatanze ibiganiro tumaze kumva uko ari bitatu. Jye no kubunganira ibyinshi babivuze ntabwo turi busubiremo. Nkuko nabisabwe ndibanda gusa kuri intambara ihari ubu ngubu muri Kongo, ingaruka zayo n'ingamba u Rwanda rwafashe kugira ngo tuyirinde nkuko nabisabwe. Nkuko babivuze mu mateka, iyi ntambara ni ya kenshi cyane. Ubu ni cycle ya gatanu, ni nk'intambara ya gatanu, kandi zose izo ntambara zishingiye ku bintu bimwe, ku kintu kimwe, ku mpamvu zimwe, zishingiye ku mpamvu z'interahamwe FDLR kwinjira muri Kongo mu 1994, kwica abatutsi baho na leta ya Kongo kwimakaza umugambi wo gutsemba abatutsi muri Kongo n'abavuga ikinyarwanda muri rusange kubabuza uburenganzira bwabo. Niho izi ntambara zose zishingiye. Intambara ya mbere yabaye muri 1996 mu kwezi kwa 10, ariyo yaje kuvamo gukura mu butu ku butegetsi. Intambara ya kabiri yabaye 1998, nayo ishingiye kuri ibyo byose. Intambara ya gatatu yabaye 2006 kugeza 2009, yiswe CNDP, yari yobowe na Laurent Nkunda. Intambara ya kane yari 2012 kugeza 2013, ariyo mutwe wa M23. Iyi y'uyu munsi yatangiye 2021 kugeza uyu munsi. Ubwo murumva ko ari inshuro ya gatanu intambara zimwe ku kintu kimwe, ku mpamvu zimwe. Impamvu rero zitarangira niho ikibazo kiri. Ese intambara iba inshuro eshanu kandi ntigera irangira, ikiyitera ntikigweho ngo kibonerwe umuti? Aho niho ikibazo kiri. Ariko imiryango mpuzamahanga nayo yabigizemo uruhare rukomeye cyane. Nkuko Honorable Bizimana yabivuze, 1994 abakoze jenoside hano, abasirikare na nterahamwe na guverinoma bose bagiye muri Kongo batuzwa ku mupaka. Ibyo byakozwe n'imiryango mpuzamahanga, ni nayo yabarebereraga, niyo yabahaga byose, ndetse batangira no kwitoza no gukora imitwe ya gisirikare no kongera gutera u Rwanda. Umuryango mpuzamahanga ibireba. 1999 haje umuryango mpuzamahanga ukomeye cyane witwaga MONUSCO. Mu byo wari ushinzwe hari mu byo bita ngo dismantling FDLR. Kudismantoringa no gusenya FDLR ntabyo bigeze bakora. Uwo mutwe warakoze ugeza muri 2010. Mu 2010 uwo mutwe waje kwitwa MONUSCO, wahinduwemo MONUSCO, ushinzwe kudismantoringa FDLR cyangwa se gusenya FDLR no gustabiliza Kongo. Uwo mutwe icyo wakoze ahubwo muri 2013 nuko wafatanyije n'undi mutwe bawongeyeho witwa Force Intervention Brigade, ahubwo usenya M23. Mu gusenya M23 bavugaga ko nibamara gusenya M23 bakurikizaho FDLR, ariko bamaze gusenya M23 muri 2013 FDLR babana nayo, ntibayisenya, ahubwo barakorana. Ubwo ni uruhare rwa international community cyangwa se umuryango mpuzamahanga. Uwo muryango mpuzamahanga muri 2024 yari MONUSCO yari yarongeyeho Force Intervention Brigade, noneho yongeyeho n'icyitwa SAMIDRC, arizo ngabo za SADC. Uje gufasha noneho ingabo za DRC nabo bafatanyije bose kurasa M23. Ibyatangiye ari ukuvuga ngo ni ugusenya FDLR, byahindutse ari ugufatanya noneho iyo mitwe yose y'imiryango mpuzamahanga gusenya M23.
aho niho ikibazo noneho kibera complicated, niho ikibazo kibera urusobe. Iki kibazo uko giteye uyu munsi harimo urusobe rw'uruhare rw'imiryango mpuzamahanga nuko umuryango mpuzamahanga wifashe muri iki kibazo hamwe n'akarere nyine nyir'ubwite ariyo DRC. Iyi ntambara rero nihuse y'ubu ngubu uko iteye, iyi ntambara uko iteye ntabwo u Rwanda rwayigizemo uruhare. U Rwanda ntirwigeze rutangira iyi ntambara, ntirwigeze rushaka no kuyirwana, ntirwigeze runayirwana, ntirwigeze ruyigiramo uruhare. Iyi ntambara yatangiwe na DRC ubwayo na leta ya Kongo mu 2021. Uyu mutwe urwana wa M23 ntabwo ari umutwe twebwe twari tuzi, nta nubwo ari umutwe wahungiye iwacu mu gihe bayisenyaga muri 2013. Mu 2013 umutwe wa M23 wasenywe na Force Intervention Brigade ugahungira mu Rwanda, wambuwe intwaro. Izo ntwaro tuziha MONUSCO iziha leta ya Kongo. Abarwanyi bajyanwa ikibungo muri Ngoma hariya, bashyirwa muri kampu, bamburwa intwaro, bidekarara ko baretse intambara, ntacyo bari batwaye, baba abaturage b'impunzi mu buryo busanzwe. Abandi igice cya kabiri cyaje guhungira Uganda. Gihungira Uganda bagishyira mu nkambi ya gisirikare yitwa Bihanga, kigumana intwaro zayo, nta ntwaro bazambuye, ntibabambuye intwaro, bagumana nazo. Icyo gice nicyo muri 2021 nicyo cyaje gutangira intambara, kitangirira ku mupaka wa Uganda na Kongo mu birunga bya Sabyinyo na Zabonagana, aho ntaho hahuriye n'u Rwanda. Uko rero iyo ntambara yaje kwitwirira u Rwanda, niho ikibazo kiri, ni rwa rwango, ni rwa rwitwazo Honorable Bizimana yavugaga, rwaho ikibazo cyose kibaye muri Kongo kigomba kwitirirwa u Rwanda, cyangwa se bagomba gushakishamo impamvu zose zazana mu Rwanda. Uwo mutwe waje mu Rwanda ukamburwa intwaro, Perezida Tshisekedi amaze kuba umukuru w'igihugu cya Kongo mu 2018. Umwaka ukurikiye 2019 twaje kuvugana nawe, nka leta y'u Rwanda ivugana nawe, bavugana ko bagomba gutwara abantu babo ko bashaka gutaha mu mahoro, kandi ko bakwiye kuza kubacyura. Kandi koko Tshisekedi yohereje abantu, baraza bajya Ingoma muri kampu, bagerayo bakora n'amasezerano itariki 19 z'ukwa 10 2019, basinya amasezerano ko bagiye kuza kubatwara. Nta kindi basabaga, ntibasabaga imyanya muri guverinoma, ntibasabaga kwinjizwa mu gisirikare, basabaga gusa gucyurwa, bakagezwa iwabo, bagezwa Masisi, bagezwa Igoma, ariko nibura bagacyurwa. Icyo gihe dutegereza ko babacyura, ntibabacyura, bavuga ko babuze bije yo kubacyura, kugeza aho u Rwanda rwavuze ruti niba mwabuze bije yo kubacyura, twe twabaha n'amakamyo, twabashyira mu makamyo tukabageza ku mupaka mukabakira. Bati tuzabitekerezaho. Ariko urumva bashakishaga impamvu yuko batabacyura. Abo rero bari baraje mu Rwanda, nta kibazo bateye na kimwe, nta n'ikibazo u Rwanda rwari rufite na Kongo. Abantu b'abakongomani ba M23 bari barahungiye mu Rwanda, bari Ingoma, bari muri kamp, badafite intwaro, ahubwo bategereje ayo masezerano bari barasinya na Kongo ko bakwiye gutaha iwabo. Nta kibazo rero twari dufitanye na Kongo. Bigeze 2021, Perezida Tshisekedi adeklarara agace ka Kivu y'Amajyaruguru na Ituri, ahadeklarara ikiswe state of emergency. State of emergency no kuvuga ibihe bidasanzwe. Twibaza ko wenda agiye kuhagurukira FDLR akayirwanya, ariko ntabwo ariko byagenze. Ibyo bihe bidasanzwe
we yabishyizeho ahubwo kugira ngo ayorganize FDLR azishyire hamwe noneho arwane na ya M23 yaturutse Uganda ikaza mu birunga bya Sabyinyo. Atangira kurwana n'iyo force ya M23 yavuye Uganda, yari mu birunga bya Sabyinyo ku mupaka wa Uganda na Congo. Batangiye kurwana, intambara itangiye, tuyumva gutyo, twumva ko intambara yatangiye. Ariko Tshisekedi ashyiraho n'amasezerano ya imishyikirano hagati y'abanyekongo yagomba kubera Nairobi, igatangira muri 2021. Iyo imishyikirano itangiye, M23 nayo iratumirwa, igeze muri sare nk'uku iyo barayirukana bayisohora muri sare. Bayisohore muri sare itangira ikomeza kurwana. Ikomeje kurwana igira naho ifata Bunagana. Ifashe Bunagana, Tshisekedi imbunda aho kuzerekeza Bunagana azerekeza mu Rwanda, arasa mu Kinigi. Hari mu kwa gatatu muri 2022. Barasa mu Kinigi, murabyibuka, mu kwezi kwa gatatu. Barasa mu Kinigi mu kwezi kwa gatanu. Barasa mu Kinigi mu kwezi kwa gatandatu, cyumweru kimwe mbere yuko Cogamu, inama ya Cogamu iba. Ndetse Tshisekedi imbunda aho kuzerekeza kurwana na M23 atangira kurasa mu Rwanda. Atangira kurasa mu Rwanda, atangira no kuvuga mu magambo ye ko M23 ayirasa ahubwo akayisubiza iwabo mu Rwanda. Ubwo ikibazo kibaye ko M23 bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, bafite umuco w'Ikinyarwanda, ubwo no kuvuga ko bagomba gusubira mu Rwanda, nubwo bari bateye badaturutse mu Rwanda, baturutse mu kindi gihugu cy'igituranyi. Ubwo murabyumva yangenga bitekerezo uko yiyubatse, uko imeze. Ubwo Tshisekedi atangira kurwana na M23 akoresheje FDLR. FDLR zimwizeza ko bari bumurasire M23, bamara kuyirasa ndetse bakanayikurikira bakayigeza no mu Rwanda, ko na Cogamu izajya kuba mu Rwanda mu kwezi kwa gatandatu itariki 20. Tshisekedi yamaze kugera i Kigali, yamaze no kumanika idarapo ya Kongo muri Kigali. Abajenerali be barabimwizeza, FDLR irabimwizeza, kandi koko arabisinda, aranabyemera, yemera ko binashoboka. Murumva ni umuperezida mushya umusivili, ntazi intambara aho ziva naho zigana. FDLR imwemeje ko agiye kurwana kandi ko azatsinda, nawe arabyizeye, arabyemera, ashyiraho umurego. Icyo gihe habaye inama y'abakuru b'ibihugu, abakuru b'ibihugu ba East African Community. Inama zikurikirana, hari yabereye Bujumbura, hari yabereye Nairobi. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda mu nama afata ijambo, asaba ko Tshisekedi yarekeraho kurasa mu Rwanda. Yarekeraho kurasa mu Rwanda, ko u Rwanda ntaho ruhuriye n'iriya ntambara, abamurwanya ntabwo bigeze baturuka mu Rwanda, baturutse mu kindi gihugu, aho barwanira si ku mupaka w'u Rwanda, ko nta mpamvu akwiye kurasa mu Rwanda. Abivugira mu nama y'Ubujumbura, arongera bahurira mu nama Nairobi arongera arabisubiramo, bisubiramo Tshisekedi imbere y'abaperezida bandi, bahurira Addis Ababa nabwo abisubiramo. Bahura Addis Ababa nabwo abisubiramo. Tshisekedi aranga, arakomeza akomeza umugambi wo kurasa mu Rwanda. Noneho atangira kubaka imbaraga za gisirikare, ubona zigaragara ko zigamije kurasa u Rwanda, zitagamije no kurasa na M23. Kuri FARDC ingabo ze yari afite na FDLR, noneho yongeraho n'abitwa Wazalendo. Abavuze mbere babavuze Abawazalendo. Abawazalendo ni imitwe y'abaturage b'abasivili b'urubyiruko bamobilije ku rwango rw'u Rwanda, ariyo ideology, ariyo philosophy
muri ideology iri extremist cyane y'urwango rw'u Rwanda, cyane cyane urwango ku Mututsi. Iyo mitwe ya Wazalendo icyo umuntu yayivugaho cyane nuko imyinshi muri yo muri Kongo, mu burengerazuba bwa Kongo, mu burasirazuba bwa Kongo, buriya yashinzwe na FDLR. Iriya mitwe myinshi cyane yashinzwe na FDLR, cyane cyane umutwe witwa Nyatura washinzwe na FDLR. Honorable yabivuze, FDLR igashyiramo n'abayobozi ku nzego zitandukanye kugira ngo ukomere. Ubwo urumva iyo mitwe y'abenegihugu ba Kongo baba Wazalendo nayo ni umutwe wa FDLR muri make. So Tshisekedi rero yongeramo Wazalendo, azongera kuri FDLR, azongera ku ngabo ze za leta ye. Ubwo iyo mitwe igamije kurwanya u Rwanda na M23. Tshisekedi ntiyatandukanye M23, mu magambo ye ntigeze atandukanye M23 n'u Rwanda. Yavuga ko arase M23 akayisubiza iwabo aho yavuye ngo ni mu Rwanda aho bakomoka, ngo akabasubizayo akabasangayo. Ubwo nuko kudekarara intambara ku Rwanda. Ubwo u Rwanda rumaze kuraswa inshuro 3 zose, ukwa 3, ukwezi kwa 5, ukwezi kwa 6, nibwo u Rwanda rwafashe ingamba z'ubwirinzi, kwirinda, defensive measures. Kubuza defensive measures ni ukuvuga ngo ibyo bitero bigamije gutera u Rwanda cyangwa se izo mbunda zirasa mu Rwanda, kuzibuza kurasa mu Rwanda, kuzibuza kongera kurasa mu Rwanda. Kandi koko izo defensive measures zifashwe, ntabwo izo mbunda zongeye kurasa mu Rwanda, uretse ejo bundi M23 ifata Goma, nibwo barashe mu Rwanda kubera ko n'ubundi bari barabiteguye. So ubwo rero intambara ikomeje gutyo, abayobozi b'akarere ka East African Community barahuye, bemeza ko intambara igomba guhagarara, n'u Rwanda rurimo na nyakubahwa Perezida wa Repubulika arimo, bemeza ko intambara igomba guhagarara, bakayihagarika, ikibazo gihari kigakemurwa mu mahoro. Perezida Tshisekedi arabyemera, abyemera atabyemeye, ariko umuryango wa East African Community wiyemeza gushyiraho umutwe w'ingabo witwa East African Community Regional Force, ECRAF. Iyo force ikava mu bihugu bigize umuryango wa East African Community ari byo Uganda, Kenya, South Sudan, nibyo byemeye gutanga, n'u Burundi. Ariko Tshisekedi avuga ko atemerera ko u Rwanda rujyamo. Perezida wa Repubulika ati ntacyo nashakagayo, abandi niba baje gukemura ikibazo, nge ntacyo bintwaye, ingabo z'u Rwanda ntabwo zizajyamo. Izo ngabo ziraza ziyobowe na Kenya, niyo yari iyoboye. Ingabo ziraza zijya hagati y'abarwana, ubwo zijya hagati ya M23 n'ingabo za Kongo. Ubwo ingabo za Kongo zamaze kwinjizamo FDLR, zamaze no kwinjizamo Wazalendo. FDLR yo zirasanganywe kuva muri za 90, zirabana, ni nkaho ari ingabo zimwe. So ubwo East African Regional Force ije yashoboye gutandukanya iyo mitwe yombi rwana. Ingabo ziratandukana rwose, ku buryo M23 ari maze gufata agace kageze mu birometero 80, iba ngomba ko isubira inyuma ibyo birometero 80. Isubira inyuma ibyo birometero 80, hagati hagize ngabo za East African Regional Force. East African Regional Force imaze kuhajya, Perezida Tshisekedi yayisabye ko igomba kurasa M23, itayirasa akayirukana. East African Regional Force ivuga ko itaje kurasa M23, ko atari byo ishinzwe kugira ngo habeho amahoro, imirwano ihagarare, noneho imishyikirano ya Nairobi process na Rwanda process ikomeze. Tshisekedi ati byo simbishaka, we akomeza gushaka intambara. Ingabo za East African Regional Force arazirukana, yazirukanye muri 2023, zifata inzira ziragenda, noneho afata umugambi wo kurwana.
ariko mu kuzirukana Tshisekedi we ashaka izindi ngabo zamufasha kurwana. Arahindukira avugana n'abarundi. Abarundi muri ya ideology Honorable Bizimana yavugaga, ya myumvire yabo yangenga bitekerezo yo kumva ko umwanzi ari u Rwanda, bajya muri uwo mujyo. Abarundi aho kugira ngo bavemo batahe, kuko abanyakenya baratashye n'abagande barataha n'aba South Sudan, abarundi bo baca inyuma, noneho bari mu ngabo zicunza amahoro, ahubwo noneho baca inyuma basanga FDLR na Wazalendo n'ingabo za Kongo. Ubwo ibibaye imitwe ine, FDLR, FARDC, ingabo za Kongo, Wazalendo n'abarundi batangira kurwanya M23. Uko barwanya M23 imvugo irahinduka, ari imvugo y'abarundi irahinduka, ibivuye muri East African Community, ahubwo noneho bavuga ko nabo bagiye gufasha gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda. Perezida w'u Burundi murabyibuka yabivugiye ku mugaragaro mu nama y'urubyiruko, yaganiraga n'urubyiruko muri Kinshasa, avuga ko azafasha urubyiruko rw'u Rwanda kwigobotora ingoma y'igitugu agakuraho ubutegetsi. Tshisekedi nawe we yabivuze kenshi, ntabwo ari rimwe. Ubwo u Burundi bubaye umutwe wa 4 ugiye muri uwo mujyo wo gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda. Barwana na M23. Uko barwana niko batakaza, uko barwana niko M23 ifata hanini kurushaho. Uko barwana niko M23 irushaho kubafatana agace kanini. Hafi Rucuro yose irafatwa, igice cya Masisi kirafatwa. Tshisekedi ntiyanyurwa n'abafatanyije nabo mu ntambara. Iyo yari imitwe ine, aragenda ajya gushaka abandi. Ashaka iyitwa SADC cyangwa se ingabo ziva mu bihugu bya SADC. Abo ni ziva mu bihugu bitatu, Tanzania, Malawi na South Africa. Ibyo bihugu kuza muri iyo ntambara hari ikintu kimwe byirengagije, kandi byari bizi. Byirengagije ko Tshisekedi nabo yarafatanyije nabo, baba Barundi na Wazalendo bari kumwe na FDLR. Ni ukuvuga ko ibyo bihugu nabyo byaje bizi ko FDLR bije gufatanya nayo. Ariko ukibaza ideologically ibyo bihugu igituma biza gufatanya na FDLR cyangwa gufasha Tshisekedi kandi ari kumwe na FDLR, aho niho abantu tutajya dusobanukirwa. Kubera ko ni ibintu byari byaravuzwe kenshi cyane, u Rwanda rwarabyamaganye, n'ibyo bihugu abantu bavuganye nabyo. Ariko nazampuguke no mu mafuti yazo no mu kugoreka amaraporo yazo, hari aho zigera bikabinanira. Za mpuguke zitwa UN Group of Experts, hari aho bagira ukuri kukabagora, bakavuga ko ingabo za Kongo zifatanyije na FDLR. Bakabivuga ariko ubona bitabavuye ku mutima, ariko bakabivuga. Ni ukuvuga ko byari bizwi. So SAMIDRC rero nayo iraza, ibibaye umutwe wa 5. Ubwo Tshisekedi agejeje imitwe 5: FARDC, FDLR, Wazalendo, Abarundi, SAMIDRC. Ibyo byose aravuga ko azarasa M23 akayigeza mu Rwanda, akayigeza aho yaturutse, aho ikomoka. Ubwo ni kwa kwirukana abanyarwanda no kutabemera nyine ku butaka bwa Kongo. Ibyo ntibyamunyura kubera ko niyo mitwe yose uko yayizanye, M23 yakomeje uko ayirashe niko imufatana agace. Murabona mu ntambara, buriya mu ntambara ushobora kuba udafite n'umugambi wo gufata ahantu, ariko ukurasa iyo ari ahantu akakurasa ukamunesha, urahafata. Niko bimeze. Nuko M23 yagiye ifata ahantu hanini. Tshisekedi abonye ko ibyo byose binaniranye, ashaka abamercenaires. Abamercenaires Honorable Bizimana yabivuze, yabavuze. Azana abamercenaires baturutse Romania, Georgia no mu Bufaransa, benshi bava no mu Bufaransa muri bariya mwabonye.
bazana ba mercenaries bamaganywe n'imiryango mpuzamahanga batemewe mu mategeko mpuzamahanga kuba barwana ahantu hariho hose. Ibyo byose u Rwanda ruravuga, rurabisakuza, M23 irabisakuza, ariko urebe akagambane ka international community, imiryango mpuzamahanga, nta munsi n'umwe imiryango mpuzamahanga yigeze ivuga ku kibazo cy'abamercenaire muri Kongo. Kandi ari ibintu bitemewe n'umuryango mpuzamahanga, ariko ntabwo bigeze babivuga, ntabwo babivuzeho n'umunsi n'umwe, no kugeza n'uyu munsi. Ahubwo no kugira ngo bave igoma bace mu Rwanda bataha, nabyo bari babirwanyije. Abazungu bari babirwanyije, hari za ambasade hano rwose zahagurutse ziraduhagurukira, ziravuga ziti muramenye bari abantu batavanwa mu nkambi za MONUSCO, batavanwamo ngo bace mu Rwanda bagenda. Icyo bangaga niki? Bangaga kumwara, bangaga ikimwaro no kubagaragaza kuko barabapfukiranye ntibigeze bashaka ko bamenyekana n'umunsi n'umwe. Ikindi of course icyo bangaga kubona ku mupaka w'u Rwanda abasirikare bacu n'abapolisi basaka uruhu rwera, barugaragura bagira gute. Ntabwo babishakaga. Iyo abamercenaires baba birabura, baba mercenaries baba barabemeye, baba n'abavuze. Ariko kuko bari abazungu barabahishiriye, banga kubavuga n'umunsi n'umwe, no kugeza n'uyu munsi ntacyo barigera babavugaho. Ubwo rero imitwe ibaye 6, niba muyibuka neza: ni FDLR, ni FARDC, ni Abarundi, ni Wazalendo, ni SAMIDRC, noneho na mercenaries. Abo bose bateranira kuri M23 kugira ngo bayirase. Umugambi ni ukuyisuka mu Rwanda, n'u Rwanda bakarufata. Kandi koko urebye izo force zose uko zingana, mu bitekerezo bya Tshisekedi uko yabivugaga, wabonaga bishoboka. Ubwo ejo bundi aherutse kwivugira ko yatakaje kuri iyi ntambara, yatanze miliyari 4 z'amadolari. Miliyari 4 z'amadolari ni nyinshi cyane ku rugamba. FARDC ni ibihumbi bigeze 100. FDLR ihora iri hagati y'ibihumbi 2 na 3. Wazalendo ni ibihumbi birenze 50. Abarundi badeployinze batayo 19. Buri batayo ibamwe abasirikare 800. Abarundi badeployinze batayo 19, buri batayo ibamo 800. Muri izo batayo zabo badeployinzemo n'imbonerakure, uriya mutwe w'imbonerakure. SAMIDRC ni ibihumbi 4,800. Ubwo ariko turavuga iyo mibare yose muyumva uko ingana, igamije gukuraho leta y'u Rwanda. Ubundi iyo mibare yose uyihaye umuntu muzima, gukuraho leta iyo ariyo yose byakabaye umunsi umwe. Byakabaye umunsi umwe, ntabwo byakabaye n'amasaha. Oya, byakabaye umunsi umwe rwose. Ubwo ariko muravuga ibyo, ntabwo tuvuze noneho ibikoresho uko byanganaga. Ibikoresho byari hariya ubwabyo ibikoresho uko bingana ntaho biraboneka. Ni byinshi cyane, ni byinshi kandi bihambaye, bikomeye cyane. Ariko muri ibyo byose international community je ntabwo nkuramo uruhare rw'imiryango mpuzamahanga n'ibihugu mpuzamahanga bikomeye cyane. Conspiracy yabyo, akagambane kabyo karagaragara mu buryo bugaragara. Niyo mpamvu abanyarwanda mu byo dukora byose dukwiye kwigira, gutegereza kuzagirwa n'undi byaba ari ibyago bikomeye cyane. Ibyo byose ntabwo babura intelligence zo kumenya ko bigamije gukuraho leta y'u Rwanda. Ibyo bikoresho byose barabibonaga uko bingana, iyo migambi yose barayibonaga. Ariko buri munsi bagatoteza u Rwanda, ngo u Rwanda rurafashe M23, ngo u Rwanda kubera ko rwabujije Kinshasa niyo coalition yayo kurutera,
icyo twababujije ni ugutera u Rwanda no kongera kurasa mu Rwanda, nta kindi twakoze. Ntabwo u Rwanda rwigeze rwambuka umupaka ngo rugiye gutera Kongo, ntabwo u Rwanda rwadeklareye intambara kuri Kongo na rimwe, ntabwo turigera tubikora. So ntabwo rero twateye Kongo. Uko baturega rero gutera Kongo bakadufatira n'ibihano ngo twateye Kongo, ibyo nipfunwe. Ntababeshye, hari ibihugu byinshi cyane, hagomba kuba hari n'imiryango mpuzamahanga n'ibihugu bitari kugira icyo bikora iyo Tshisekedi n'iyi coalition yose yari yubatse, iyo batera u Rwanda bakinjira cyangwa bakagerana, iyo baza kuba n'ubu turwanira nka Gakenke, ntacyo bakabaye bavuga, bakabaye barindiriye gusa umunsi leta izavaho, nta kindi bakabaye bavuga, nta rusaku basakuza. Ukuntu bashakuje rero ngo u Rwanda ngo rwafashe M23 se idafata Goma, idafata Bukavu, yabuzwa n'iki? Yabuzwa n'iki ifite impamvu irwanira? Ufite impamvu arwanira, ufite impamvu yemera gupfira, ntacyo atakora, nta rugamba atatsinda. Ibyo ni ibintu bizwi, ariko ibyo byose ntabwo ariko babibonaga. Ubu rero ibihugu mwarabyumvise byafatiye u Rwanda ibihano, hari iby'Abanyamerika bafashe, hari iby'Abongereza bafashe, hari Abadage bagiyemo n'Abanyakanada. Abo bose ni inyungu zabo muri Kongo, nta kindi. Kongo icyo bayibonamo ni amabuye y'agaciro. Nk'Abanyakanada bo ibyejo bakoze ngo ni ibihano, nta kindi kibibatera. Hariya Warikare ni muri Kivu y'Amajyaruguru, ni hirya ya Masisi. Warikare bafite mine ya cassiterite ya mbere, niyo nini ya mbere ku isi hose, yitwa Alpha Mines. Alpha Mines rero kuba bazifite ari iz'Abanyakanada, kuba batanga ibihano ku Rwanda, murumva ko nta gitangaza kirimo. Kongo ntabwo igomba kuvuga cyane, icyo ikora ni ugutanga amabuye ikadushumuriza abazungu, bakavuga ibyo bavuga, bagakora ibyo bakora, kuko bafite ibyo batanga. Ubu rero nyuma y'uko Goma ifatwa, Bukavu igafatwa na M23, nyine habaye izindi nama. East African Community ihura na SADC, kubera ko ni regional blocks zihuriye ku kibazo. Murumva SADC yajemo, ariko na East African Community na Kongo irimo, na Tanzania irimo, n'ibibazo aho bibera muri East African Community. Iyo miryango irahura, abaperezida barahura, bagira summit Dar es Salaam, bemeranya ko intambara yahagarara, noneho abakuru b'ingabo bakagenzura ko habaye ceasefire, kugira ngo noneho Nairobi process na Rwanda process ya mishyikirano ihuzwe, noneho ibiganiro bya Kongo bitangire bikomeze. Ubu ngubu naho turi, ariko ubu turi muri fezi yaho abazungu basaze, buri kintu cyose bakegeka ku Rwanda. U Rwanda nta cyaha rwakoze, u Rwanda rwaririnze, rwabujije ibisasu kongera kugwa mu Rwanda, nta kindi. Kandi ngo bimaze gufatwa byaragaragaye intwaro M23 yahasanze ni intwaro zari zigamije gutera u Rwanda, ntabwo ari intwaro zari zigamije kurasa M23. Urebye ibirindiro zarimo, aho zari ziri uvuye ku Rwanda ni ibirometero 3 cyangwa 4, naho zerekezaga, nuko banagerageje kubikora ariko bikabananira, nubwo baduhitanye abantu bacu mu kanya gatoya bashoboye kubikora, u Rwanda rutarabihagarika. Murabibona ko umugambi wa Tshisekedi ibyo byose waramupfubanye, ariko wari uwo gutera u Rwanda. Ndumva rero ibyinshi bagenzi banjye babivuze, ni ibinabunganiraho. Murakoze cyane.